Troisième vidéo de Nounours à vélo. Nous nous trouvons à Mornac sur Seudre, le long de la Seudre. Et petite visite, c'est parti. Ciao. Très joli petit port. You got my heart in your hands. You got me canceling all of my plans, clearing my whole schedule for a chance you never planned on giving me. Tell me that you love me, don't mind if you're lying. It'll just buy me some time till I can try again. I guess I'm optimistic, little bit persistent, justifying all the distance you've been given. Call me a fool, loving someone interested in me, hoping that hoping you'll consider loving me. Oh, let me love you. Et là vous avez les cabanes des pêcheurs pour les huîtres. Là c'est les clairs pour laisser les huîtres dans l'eau douce une fois qu'elles les récupèrent de la mer. Et elles sont dans les, ce qu'on appelle les poches comme ça. Voilà, comme vous voyez, hein, marée basse, c'est plein de bases. Voilà, ça c'est des clairs où ils mettent les poches d'huîtres pendant quelques temps, pendant que ça s'adoucisse un petit peu. Juste avant qu'elles arrivent sur votre table. Hurry up and wait for your big break to come around. But if I crack the code a little late, I'm supposed to blame my age and not this town. That don't make no sense to me, cause if time defines my trajectory, then being 25 should make me history. So go ahead and write me off, that's fine by me. I'm gonna move to the beat of my own drum. Don't care who's watching, it ain't you. Calling the shots, saying when I'm done. Call me a fool for thinking I could really be someone. I'm gonna move to the beat of my own drum. Yeah, all these sharks up in the hills, couldn't care less if I sink or swim. So why would I be trying to get in the game if they won't even let me in? That don't make no sense to me, cause if time defines my trajectory, then